Hello, hello. Leitung bup a om Israel suan le khak Zomite phawk dih maw? Bang gen nuam i hiam cih leh, tununga mualkawi kikap kik maw? Tu a kap pen Hualngote, Zolente, ci a bang a le zong ciamteh thei kha ngei, pa lo ci se hi ven maw? Hin en pa ei, pawlkhat en pa ei, tuate zong kihel ei, a vekun hi ei cih pen lau lua kisa, pa lo a ci zaw a hiam zong thei kha ngin, amau sung thu hi maw? Tua hi ciangin tunung in lama kong gen a bang ci kei hiam cih leh, ZRA te uh kidawm un, na kem uh hong kiluh kik dih hi. Koi lai a hiam cih thei keng, na training kem uh maw, training kem lo maw, kidawm un, ci-a warning hong pia khin kai ve, sawt kik tai mate. Hin cih bang dan hi na, tua hi ciangin na i cih pen a tung baih om a, tung hak om hi. Tua hi ciangin hong kiluh kik hi. Tua hi ciangin ZRA te le Zomi galkap ZRA te le hih Zomu mung buaina pen a zawh hak dih dan a, a buaihuai mahmah khat om ahi. Bang hang hiam cih leh, India gam pana i YPA te lak pana zong Zomu mung tawh a kikop om mawk ahi ve. Hin tua hi tak cianga i hih YPA te i cih zong pen a veka a sia hi lo ve. A hoih teng kua teng e hiam cih leh, Paite a cite le Paihte a kicite pen nam nih om in ah, Paite ci a kampau ten pen hoih in ah, Paihte a kicite pen hoih lo maw? Tua hi tak cianga YPA te lak panin zong Zomu mung tawh a kikop om ahih tak cianga Zomi ZRA, Zomi galkap ZRA te na phawk mahmah dih uh kisam ta hi maw? Tu pen bang hang hiam cih leh YPA te zong amau kimuang ta e, cih bang dan hi. Tua hi ciangin hih thu tawmkhat hi tam gen kei ni in ah, nidang ciang i sut nop leh sut kik zaw ni maw, no le no kithei zaw nu cin ah. Tua hi tak ciangin hih tengah ZRA ten, Zomi galkap ten na kidop dih uh bang kisam e hiam cih leh, India gam sung hi ta leh, Kawl gam sung hi ta leh, Zomi galkap hong do nuam pen, hong do pen om ngitnget cih pen na omna peuh ah na phawk dih uh tua kisam hi. Tua hi ciangin guallel tah cin ah, ZRA te tai den cin ah simmawhsak kei un. Simmawh se kei un, bang hang hiam cih leh, mi tampi le nam khat a kido suak mawk ahih cianga i phawk siam mahmah dih tua hi. Tua hi cianga hong kigen peuhpeuh zong tua ci ei ci-a ZRA ten zong na delh kawikawi loh dih uh. Tua pen zuau phuahna hi a, no kem kikap nopna man zong hi dih hi maw? Tua hi tak ciangin tu tengah tai, tai a cih leh tai hi lel hen mate, no i kem hoih tak na pan dih uh hi lel ve. Cih bang zong i Zomi galkap ZRA ten i phawk mahmah dih kisam hi. Tun hih tengah a buai san zaw lai, tua sanga buai zaw bang a hiam cih leh, leitung bupah a minthang pen Pasian thu hong kipatkhiatna koi lai, Israel gam ahi ve mate. Israel te gam. Tua hi tak ciang hih lah Israel galkap, Israel te i cidam theihna dih, galkap te i cidam theihna dih bang kisam e hiam cih leh, Israel suan le khak hing a kici khempeuh in a pen Israel gam a dia thunget mahmah kul ahi ve. Bang kul e hiam cih leh tun i Iran a kiminthangsak mahmah le Israel, Israel in kap masa ta maw? Cih bang dan hi na, kap in a tua pen i Iran ten zong thuk ziahziah maw? Thuk ziahziah in a missile tampi tak tawh kap. Ahi hangin a Jordan ten a Israel gam a tun ma zong honpi khat i na kapkhia, ahi zongin Israel gam zong guahzu bang khong ahi tak cianga a thautangte lah khuaphia a bang sen zong om mawk ahi cianga tuate khong zong leng in a tua pen i a kapkhak man lo uh, a manlang mahmah thautang thum le li khawng bang pen Israel gam kia in a Tel Aviv khawng ahi zong bang ahi zong tu cia kia in a mihing pen a kitel cian a guk si khin maw? Guk si khin in a 200 val bang liam in ah 20 val maw le kimu lo cih bang hong hi ta hi. Tua ahih tak ciangin hih tengah i Donald Trump, American President pan ah Israel na panpih a, Iran te a kithuahpih ding tengin kithuahpih lohna ding a galvan hong nei in na hi leh i hih no gam khawng zong la ding hi ci-in ah gam tuamtuamte a na genpih tak ciangin ah tuate zong pen na tang lo ci mai ni maw, na tang lo. Israel ten a kap zong mi in a sim tham a hoihsa in a ging kha hi lo maw. Tua hi ciangin Russia le i bang a le mah ei a le tua le Sen in pen panpih in ah bangci ding a, a kilang, Sen in zong panpihna awkam ahi zong bangmah gingkhia nai lo maw. Russia te mah ei a le tua ten zong pen i a kam bek tawh hi na ahi zongin thau vui thau tang lam tawh na na panpih lo phot hi maw, a kam uh tawh bel panpih. Ahi ciangin i hih tengah bang hong piangto lai ding hiam cih leh tun Israel galkapte na bangci hiam cih leh i mipite Iran gam a omte ko mipi hong sunuam hi kei ung. Tua ahih tak ciangin galkap tawh na a kinai a teng khempeuh mipite na kihemkhia un ci-in ah i thu pia ta maw. Tua ahih tak ciangin tu lawmte gei a bel gen zeuhzeuh ing na, ni 15 ni le, June kha ni 15 ni le galpi hong piang thei ding hi cih pen ei zong niu pan a i na ngaih hi na, tu bangin i kiza hi maw, i zak tak ciangin ah hih tengah bang kisam ei hiam cih leh tu laitak nang i dinmun koi ei hiam? A longchona pen, a longchona pen bang kei bang siang gen leng a tungta kai ve. Ei Zogam ah, i Zogam sungah a longchona pen koi lai, mi Zogam tu laitak longchong ahi ve. Lamka zong longchong lo maw. Tua ahih tak ciangin Manipur pen longchong nawn lo in ah hun khat ciang kikapzak ding dinmun om thei ta. Tua ahih tak ciangin nang i dinmun ah bang ding na hiam tu laitak? Tua ahih ciangin nang i dinmun ah na nuntakna na hotkhiat theihna ding, na zi na ta nuntakna na hotkhiat nop leh bang kisam ei hiam cih leh i Late khawng tamsim ding le thungetna tamsim ding kisam hi maw. Tua ahih tak ciangin hih tengah i Kalate ci mai ni maw, ei a ding a theih nop Kalate khat bangin inn tung pan a Israel pau siam mahmah khat in ah i hih cia a et a le galte thautang leng pen ama lamtung ahih ciang a tun tak ciangin Kalate lam a tun tak ciang amah zong cihna ding thei lo in ah a Pasian uh a la ci maw le tua i gei ah thu zong ngen nawn lo in ah Israel Pasian gei a thu ngen ta ci maw khai ve le. Kalate in zong cih bang dan hi na, i Israel Pasian gei a thu ngen ta hi. Tua ahih tak ciangin i ei i buaina pen bang ei hiam cih leh i ei i nuntakna pawlkhat i nuntakna tawh kibuai hi. Ahi zongin ah Israel in ah Iran pen zo kei leh i leitung bupi thuak lah ding dinmun mahmah khat hong hi ta maw. Tua ahih tak ciangin ah i nuntakna bang kisam ei hiam cih leh i van le lei a bawl Pasian Israel suan le khak hi ing cih na kitheih leh maw. Tu ciang Lai Siangtho na sim ciangin bang Lai Siangtho, King James Lai Siangtho hoih pen hi na cih leh tu King James Lai Siangtho pen hong piankhak na ding a Israel Lai Siangtho pan a a kikhen kha hi ciang Israel Lai Siangtho pen hoih zaw kan lai hi cih pen i phawk ding. Tua ahih tak ciangin lei le van a bawl Pasian i thunungta omna gam pen i no thu ngetsak nuam kei leu cin zong huta om veve mai ding. Israel te ciman cih om thei lo hi maw. Tua ahih tak ciangin koi pan ei hiam maw, vantung pan ahi zongin a hotkhiat a om veve ding. Tua ahih ciangin hih teng i gen nop bulpi ah Israel suan le khak hi ing ci a i kigin takpi a van le lei a bawl Pasian om mah ei i cih leh pen i Israel gam a ding pen i thunget mahmah kul ta hi maw. Hih tengah Jesu in bang ci hiam cih leh, Pa aw, amau mawhna bang bawl cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci hi. Jesu pen Pasian hi lo, aman Pa aw ci lai ahih leh mate. Tua ahih tak ciangin hih Pa aw a cih lei le van a bawl Pasian i kammalte a deihnate pen i phawk a i khanlawh zong kul hi maw. Tua ahih tak ciangin hih tengah i phawk toh lai ding ah Zosuan Zomi ZRA te zong pen na dodo uh zong ciman lo ding a, hun khat ciang ZRA Zogam ah hong hat kik dih maw. Tu ong hat kik ni tak ciangin ah tua ZRA dodo le i a tuamtuam a minsia a bawlbawlte i masuan pen bing mahmah dih hi. Tu pen phawk un. ZRA ten pen mi pongpa kap nuam lo hi. Mipi tam sukha nuam lo hi. Tonzang luh nuam lo ci kei un. Luh thei lua, kap thei lua, galvan hoih zong tun, tun cih taka tung tai ve. Ahi zonga mipi kisukha nuam lo ahi ciangin ah Tonzangte zong hai paupau kei un la, hoih takin thu ngaihsun un maw. Tua hi tak ciangin no i Manipur panin no ong huh YPA pan zong mi om maw. Ken thei lua e. Tun tawmtawm ong pholak he pan kai ve. Tua hi tak cianga hih i nuntakna bang kisam e hiam cih Zomi na hih le na dinmun kithei in maw. Zogam i ting na cih le na dinmun kithei in. Tua hi ciangin i gamtatnate khawl a i galte kikop lo a ei le ei i gam hu nuam ing i cih le ei le ei i kikop kul ta hi. Tua hi ciangin i Zo mumung ten zong khua khat tui khat, gam khat a, myone khat a teng tek i hih tak ciangin ah i gam pen bangci puah dih, galte tawh kikop lai dih ne hiam, na gamtat na masuan lai a le nang pen i bangci dih a, bangmah lah na pan theih loh ni hun hong tung dih hi maw. Tu hun tak ciangin ah Manipur gam panin ah na sum zonna uh maw, nan sum zonna uh ken thei gige e. No a kikop teng i sum zonna, Manipur a sum zon cih takah zong na hi ve uh, India gamah, Mizo gamah i zong ken thei cih takah thei ta e. Tua hi tak ciangah hih hong pulak kha peuhmah leng pen na min dai dan dih uh maw. Tua hi ciangin hong kidawm vo, YPA te hi ta leh, Zo mumungte hi ta leh, no a kikop khempeuh pen hong kidawm ta vo cih pen Pasian min tawh hong gen nuam ing. Tua hi ciangin na nuntakna uh a thakin ah hong kipuahpha unla, meigong tagahte it takpi na hih leh panpih ngaite panpih dih a ci takpi na hih uh a leh YPA ten ah na lungsim uh na khel unla, panpih ngaite na panpih un. Tua pen a thakin hong gen nuam ing, lungdam. Tua hi ciangin no zong Pasian thu thei na hih uh ciangin ah na lungsim uh kiphawk unla, kikoppih kuate hoih, kuate hoih lo. YPA zong kumpi ah a din nop hang ding zo lo dih. A ding mah zong sawt ding zo lo dih. A yang YPA te pen kumpi ah a ding hi ta hi ve. Ken hong thei lua hi. Tua hi tak ciangin YPA ten na lungsim uh phawk mahmah uh. Zomi ZRA, Zomi galkap hong din ma-in YPA te no le no in ding zo lo hi. ZRA, ZRO a om a din tak ciangin ah no YPA te hoih takin a ding zo pan cih pen kiphawk un. No zong warning Pasian min tawh hong pia ta ing maw, tua hi ciangin hong kidawm mahmah un. Zomite pen leitungah a lian pen dih koi, Zo suan Zo tate ah Zomi, a galkap ah ZRA, tua pen na omna peuh ah phawk un. Tua zah ci phot ni, lungdam ei. Sawm loh pia kong gen vat deihsak luat ahih manin ah gen khelh val a om a le la, Pasian a dih a hoih san ci ni, gen dik a om a le la nong kipuah phat mengmeng dih uh a, Zomi teng i kipumkhat dih kisam hi. Tua hi ciangin lai-ah zong Paite ci na hi leh, Paite na hi leh Paite hi inla, Paite pipi Paihte hi nawn ken cih pen a thakin hong gen nuam ing, lungdam maw, na vekpi un na dam uh.